Laso sar aphan ke neli amen ke ari longbomlo. Lapen neli la election kecheng kecheng aningkan hedi sa neli ahirimi han pidun longlo. Amni ke theklongle lang he? Non theklong longlo. Tong sa. Kadokave hadi ho. Ahirimi hang pidun na. Sar Tuliram Ronghang, Karbi Anglong akehai dei. Ahirimi mo saru sarhang ta patem nang lon nang koya he. Sar abang nang dei. Kechok kechokche an tame ilitum mo chepeking pen, jate ilitum Arnam aphan kekroi asonsi ilitum ta lake do-an, Karbi Anglong kedo-an, a Karbi do-an tame ilitum ning isipet, ingthin isipet pen dolok longte, jat akan akam asai ingdeng ta chunvekji pusi nangtum aphan pachinisi neli apor en-elo. Lasi pini akaprek asai ingdeng kali, moning neli vangthuji, lake la nangtum pinpu lolo nangkepi. Laso nangkepi kangpu ahut abangke neli dak nangdunthu po kote. A-team pensi vangpo nelitum. La kangpu ahut abangke, dak abangke neli a-team si vangpo. Lahai asai angdeng non abangke neli declare kanglo. Pa dak abangke lake klemponpo pulo, lapen mo kangpu ahut anujok ra somselo. Laso kangpu ahut abangke anujok ra somji te dak local MAC pevang nang. La mate EM lo, Richard Tokbi akhai pevang nang, mo kangpu ahut abangke neli dak ako ilitum chetongthu rapsar nang. Lasi kadokave aphanta neli puthot la Arlong Chuhu ahirjume chohangsi lapen kurusar ahirju, kurusar aphan hirjume chohangsi kadokave aphanta dak bamunpo, bamunpi kedo-an atum aphanta ning aklong pen nangtum aphan chorosi neli lam ketang toni ko. Hari Om.